Hona shelani iwile bane bantu sabaile miriti ya busi hugiena jesoto lala hona shelani iwile bane bantu sabaile miriti ya busi hugiena jesoto lala huna Morena sefa pohele morena tola huna shelani wile Morena sefa pohele morena tola huna shelani wile Vahufita ole kula batu Sefa pure vita kana Jaka sakayo musika muri Taulalele ulale huna Vahufita ole kula batu Sefa pure vita kana Jaka sakayo musika muri Taulalele ulale huna Morena sefa pohele morena tola huna shelani wile Morena sefa pohele morena tola huna shelani wile morena ta te unti khofate khomotse pepa ko kurumetse kadipukata ho jesoto lala huna morena ta te unti khofate khomotse pepa ko kurumetse kadipukata ho jesoto lala huna Morena sefa pohele morena tola huna shelani wile Morena sefa pohele morena tola huna shelani wile These troubled minds, they will defeat you every time. Circumstances all around you may look deep, but if you have to crawl, Jesus wants to hear it all. You will be alright if you can get to Him. There's an altar just for you.
sileng kita tsamaya le ene botshelong kita tsamaya le ene boipelong Jesu ke tsela boammaruri re tla mo galaletsa mo mosong re tla galaletsa motshegare re tla mo galaletsa bosigo re tla obama naong tsa gagwe re tla opela ka nako tsotlhe re tla opela ka mantswe a rona re tla opelela Jesu pako Jesu yo o ntshetse ke moloki Jesu yo re swetse ke moloki Lagi kotometse moeng Wile wata wankgomotsa wa seba gonna sengodiege tsatsi lengwe o tanna boipelo fa ke le lagi kotometse moeng Wile wata wankgomotsa wa seba gonna sengodiege tsatsi lengwe o tanna boipelo fa diphefo di tsubuta Solofelo itima Bosigo ekete bonkokame tsatsi lengwe ke tanna boipelo Fa baratwa ba didimala loso o monei wa kgomotsa o rile ke ka lobakanyana tsatsi lengwe re tanna boipelo Fa baratwa ba didimala loso o monei wa kgomotsa o rile ke ka lobakanyana tsatsi lengwe re tanna boipelo fa diphefo di tsubuta Solofelo itima Bosigo ekete bonkokame tsatsi lengwe ke tanna boipelo O kgomotsa fa ke le ditalelo mogomotsi o kgomotsa o na le diepa tsimaloapi ba ka kgomotsa lona baitshepi O kgomotsa fa ke le ditalelo mogomotsi o kgomotsa o na le diepa tsimaloapi ba ka kgomotsa lona baitshepi fa diphefo di tsubuta Solofelo itima Bosigo ekete bonkokame tsatsi lengwe ke tanna boipelo fa diphefo di tsubuta
silingwi kita na boipelo. Jesus loves the little children, all the children of the world. Red, brown, yellow, black and white, they are precious in His sight. Jesus loves the little children of the world. Jesus died for all the children, all the children of the world. Red, brown, yellow, black and white, they are precious in His sight. Jesus died for all the children of the world. Jesus rose for all the children, all the children of the world. Red, brown, yellow, black and white, they are precious in His sight. Jesus rose for all the children of the world. Jesus loves the little children, all the
children of the world. Red, brown, yellow, black and white, they are precious in His sight. Jesus loves the little children of the world. Ke nako ya pale. Bana atamelang he ke tlo letsetsa pale. Ke kopa re qaleng ka thapelo. Ntate Modimo ra o leboha ka monyetla wa bophelo. Re kopa o itlotlise lebitsong la Morena Jesu Kriste. Amen. Pale ke tlo letsetsa yona bana. Re fumana ho Mareka chapter 5 verse 1 to 11. Pale ena e bua ka ntate le mme ba ka nako eno. Mme e ne le ntate Ananias le mme Safira. Ho thwe ka letsatsi le leng mme Safira le ntate Ananias ba ile ba rera ho rekisa tshimo. Ha ba qeta ho e rekisa, ebe ba dumellana hore ba nke tjhelete ba ise ho ba apostola ba Morena Jesu le badumedi ba ka nako eno. Hobane ruri ka nako eno ba apostola ba ne ba dula hammoho le badumedi, mme ba arolelana ntho enngwe le enngwe, ba shera ntho enngwe le enngwe, ba sebedisa dintho tsohle hammoho. Jwale ho thwe ntate Ananias le mme Safira ba dumellana hore ba ska ba isa tjhelete kaofela enngwe ba itshiyele. Ha ntate Ananias a fihla ka tjhelete ho Petrus a mo jwetsa hore tjhelete e re rekisitseng ke ena. Ho thwe Petrus bile wa mo botsa hore na tjhelete ena ke phetho na? Mme ho thwe ntate Ananias o ile a arabela ka ho hlaka hohle a re ke phetho ho jwalo. Petrus hona mono ke mabileng a mo hlokomedisa hore na wa hlokomela hore leshano leo le buang ha o bue leshano ka pela batho fela, empa o etsa leshano le ka pela Morena Modimo. Hang ha qeta ho tjho jwalo fela, o thula ba wela fatshe a shwa, ya ba o fedile ka yena. Ka mora nakonyana ntate Ananias a shwele, mosadi ha ya fihla. Ho thwe mosadi ha ya fihla, Petrus a mo botsa le yena, e bomme Safira, e tlile tjhelete ke phetho e le rekisitseng tshimo ka yona? Ho thwe mme Safira a arabela le yena ka ho hlaka hohle a bontsha hore e hlile tjhelete eno ke phetho. Ya ba Petrus hore bona banna ba nkileng setopo sa monna hao ba tlo kena monyako hona jwale, le wena ba o thotha ba o isa mabitleng ba lo epela. Mme hang ya ba mme Safira o wela fatshe a bile a shwa. Yo, pale ya rona e fella mona bana ba batle. Pale ena e kgutshwanyane fela e tshwere ditaba tse monate, ditaba tse bohloko, ditaba tse etsahalang. Le jwale ho thwe batho ba neng ba le haufi ka nako ha ntate Ananias a wela a bile a shwa hang, le mme Safira a wela a bile a shwa hang, ba ne ba tshwile ba maketse ka tsela e kgethehileng. Athe ba mpa ba etswa jwalo fela ke taba ya leshano, ke taba ya ho bua leshano. Mme re ithuta fela paleng ena ya rona hore ka nnete bophelong ha ra tshwanela ho bua leshano, ha ra tshwanela ho bua lethetsi, ha ra tshwanela ho bua ditaba tse seng nnete. Re bua le mang kapa mang, neng kapa neng, re tshwanetse re bue ditaba tse leng nnete, re tshwanetse re bue ditaba tse haisang, re tshwanetse re bue ditaba tse kgothatsang, re tshwanetse re bue ditaba tse tshedisang batho ba bang. Ke kopa ka bokgutshwanyane bo bokalo bana ba batle, ke le sielele hore ha ntate Modimo a ka re thuse hle, re ke re lo bua nnete maphelong a rona. Le mo re nahanang hore ntse re bapala, le mo re nahanang re bua le bakgotsi ba rona fela, re leke hore re bue nnete. Ke kopa ke kwale ka thapelo. Ntate Modimo ra o leboha ka monyetla wa bophelo. Bophelo ke mpho, bophelo ke wena,
bophelo bo tswa ho wena. Re kopa re nke monyetla ona ka tsela e kgethehileng, re rapelle batho bohle ba anngweng ke lefu la coronavirus, ba le malapeng kapo ba le dipetlele. Ntate, letsoho la hao le fodisang, re kopa le ke le bahame hoseng hona ka lebitso la Morena Jesu. Re kopa o itlotlise ntate, re hlohonolofatse bohle lebitsong le halallang, lebitsong la Morena Jesu Kriste. Amen. Amen. Mmohi e motle, ke tshepa hore o ntso o natefetswe ke pale eno ya bana eo re tliseditsweng ke mme Mmamahadi. Ho ile wa thwe lentswe la ka ha le utlwahale pele, ke tshepa hore ke a utlwahala jwale. Re leboha haholo hle mme Mmamahadi ka pale e monate enono e re rutang hore re hopole hore re seke ra bua mathetsi kapo ona mashano, re be bana ba etsang jwang, ba tsejwang ka nnete, ba tshepahalang. Mmohi ya motle, mokgotsi wa ka, motswalle wa ka, ke fihlile pheletsong ya lenaneo lena hoseng hona. Nna le wena ke nako ya hore re arohane. Mmohi ya motle hoseng hona, empa ke tshepa hore o ntso o hlonolofetse, empa hona ha se ho bolela hore e se e le ha tshebeletso ya letsatsi lena e fedile. Tjhe, ha ho jwalo mmohi, ke ho bolela fela hore karolo ena ya pele ya hoseng ya thero ya bana le pina e fihlile pheletsong. Mme jwalo ka mehla ha re tloha mona video ena e tla fela ke ha e fihla pheletsong. Ha e etsa tjena, jwale re tla tshela, re tshelele ka mane ka moo baholo ba sentse ba emele moreri ka teng. Mme e tla be le ka nako ya 1:45, that means in 5 minutes video eno e live e tla qala. Se ke wa ya hole mmohi, tsa mo lata metsi fela o nwe, ha o kgutla mono o tla fumana baholo se ba le teng. Ho fihlela nako e tlang, wena mmohi e motle, ha re teana hape ka nako e tshwanang ka tsela e tshwanang. Morena Modimo a dule a ntse a o hlokomela.